Sırat'ta hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. Ya ulam, semmillah ve kul bi yaminik ve kul mimma yalik. Ya malay, bismillah dibet. Yani Allah ismi bilen. On kulun ben aşağı, hem uz aldığından aşağı dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek, şimdi biz Allah'a hadislerde öttük. Birinci kişi aşar aldığından nersi dibet edilmiş. Ha? بسم الله دي هم شوية هم قلوب لن أشرف تيش شنك بس بلا بس سول قلوب لن كم أشي شيطان أشي هم اندي رزقنا اوز алдыннан أشي يعني تلين كباري كان ترياغنان артынан تقول اوزنا يقن اوز يغنان أشي رزقنا هم شوية بس بو حديثة كورا بس بيانبر بس صلى الله عليه وسلم اندي بالاورنا كشكنادانوك кішкенеден ук инде ислам дине өзүнүн сүннөтүнө үйрөтө башлаган. Айтмаган ул, кішкене эле ул, сабый эле ул, эрте эле аңа дейт. А инде жой чыгуу менен илим тараткан, үйрөткөн сабыйларына. А биздин кебек түгөл, башта эрте дейбиз, аннар вакыт жок, аннар инде нерсе, аннар инде сын. Хам шулай инде иң жакшы дарыс, иң жакшы үйрөтүү қойшан кіші енді біріншіден өзі шул ғамалларын ішілей. Әлбетте енді бұл ғойлай мәселесінде келгенде, балаларыны үйрету мәселесінде келгенде, әтияни мәселесінде, әлбетте енді біз бірінші бұл сүннетіні, динімізіні өзіміз үйреніп, өзіміз тұрмышқа ашырға тиішіміз. Хәм енді балаларымыз аны бізден көргеш, әлбетте шыны ішілейшекләр. Әгер сен өзің сол қолмен ашап, балаңа оң қолмен аша десең, әлбетте оны ішілемейшек. Қой вақыт сағатлар бойы сөйлейсің, хам шул вақыт бір бәлекей ғана нәрсе жасап қоясың, хам енді балаларың шуны қабатлауын көресің. Хам шуңа Құран пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ол енді ең бірінші болып ғылымны сөз білен болсын ма, амал білен болсын ма, ташқа көрініш білен болсын ма, енді таратқан, үйреткен, кішкенесіне де, зорысына да, хам башқасына да.